ฮัลโหลเช็คมาต่อกันวันนี้เมื่อวานถึงไหนแล้วหาเรื่องเอาตาชื่ออะไรวะลืมเอาตาเจ้าของร้านกล้องออกจากร้านสกัดดิ A guy in a uniform. Seems to be a security ก็ guard. จะเป็นรปภ Someone who guards over other people's money for money. The pinnacle of our society. I don't want to speak to him. ไม่อยากคุยด้วย If it felt like ไม่ some รู้สึก casual ว่าจะคุยอะไร conversation, I'd watch a talk show. คุยกับบีบ้าดีกว่าใบบ้าคุณนายใบบ้าเป็นเมียเจ้าของร้าน Psst, Mrs. Biber. ใบบ้า Just a moment, please. รอแป๊บนึง Yes. What can I get you? อยากได้อะไรเหรอคุยเกี่ยวกับร้านฟูลเลอร์ชื่อฟูลเลอร์ I no longer work for Fuller. ผมไม่ได้ทำงานที่ฟูลเลอร์แล้วดีแล้ว I don't know what's going on between you and Fuller, ไม่รู้ว่าเกิด but เรื่อง I've got กับ nothing to Fuller do with it. Mind if I ask you a few things? จะถามอะไรนิด If หน่อยได้ไหม it's ครับ not going to take too long. ถ้ามันไม่ใช้เวลาเยอะไปนะแค่นี้ทำแบบได้แคลรี่ถามเรื่องคนตายอะ Can you tell me anything about Carrie? She's supposed to have killed herself. ฆ่าตัวตายใช่ไหม Carrie. แคลรี่เป็น She was a really sweet girl. เด็กน่ารัก Always ready to help. Always friendly. เฟรนลี่ She wanted to open a kindergarten here. อยากจะเปิด There's not much in the way of childcare Sinabi around here. Parents have to take their kids for miles to find a place. She was such a lovely girl. She still had her whole life in front of her. I saw a photo of her in Fuller's shop window. She was really น่า pretty. รักมากเลยเห็นรูปที่ร้านฟูลเลอร์ I แล้ว only know. น่าสงสาร How do you mean? It's not important. ไม่สำคัญหรอก Too late anyway. สายเกินไปแล้วล่ะสายเกินไปเรื่องอะไรอ่ะบอกว่าแคลรี่เป็นคนน่ารักนะชอบเลี้ยงเด็กผู้ปกครองชอบให้ไปเลี้ยงเด็กที่บ้านแล้วก็อะไรวะอยากจะเปิดสถานเลี้ยงเด็กรับเลี้ยงเด็ก What can you tell me about Bedford? I grew up here. ฉันโตที่ Guess นี่ I always wanted to move away from here. But, well, that never happened. I met my husband when I was 17, อายุ17เจอสามี and we opened the diner แล้วก็ here. เปิดร้าน It เนี่ย was a wonderful time. Ah, yes. I couldn't have known then that he was so... That he... I have to get back to จะ work. กลับไป You want คุย anything ถึงเรื่อง else? สามีบอกว่า ตอนแต่งงานก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นแบบคนดุอะไรกัน They got 2 or 3 people working in the kitchen. One of them's Mr. Biber. Mrs. Biber works out here on her own. Looks like she really works her butt off. ทำงานตลอดเวลาเลยหัวสั่งก็ไม่มีอะไรนึกว่าจะแบบว่าจะมาสร้างเรื่องให้ไปเอาฟูลเลอร์จากร้านได้ไม่มีอะไรให้ร้าน A red, white, and blue string of lights. แล้วต้องไปหารูปถ่ายในกล้องแล้วมี My SLR cam. Honestly, ไม่มีอะไรถ่ายฟูลเลอร์ต้องเอารูปถ่ายไปอะไรวะไปโชว์ให้ผู้หญิงคนนั้นดูอะชื่ออะไรไม่รู้อะ what would I want there? I keep my distance from the ไม่อยา police. กอยู่ห่างๆอยากอยู่ห่างๆตำรวจด้วยเทเลโฟนเวลาเดินด้วยปกติถ้าไม่มีอะไรมันจะยืนแบบแล้วก็บอกแล้วนะโทรศัพท์อย่างนั้นอย่างนี้ A coin-op telephone. It says out of order. เสีย If I was needing some small change, then I might take a closer look at it. But not right now. โทรศัพท์เสียถ้าอยากได้เหรียญเดี๋ยวดูไปแค่โทรศัพท์ว่าที่บ้านมีอะไรบ้าง
สต็อปทีวีซิงตู้โชว์ดิสเพลย์คาบิเนตตู้โชว์ There are pictures of me and Mom in the cabinet. I can't see any pictures of my father here. Mom มี hasn't แต่ got รูป many แม่ of กับเราไม่ him. มีรูปพ่อ I guess the memory of his death is too painful for her. When I was a child, I always wanted to know who my father was. Mom told me about him and finally showed me some pictures. ตอน That เด็กๆ was ก็อยา the กรู้ only ว่าพ่อ time เป็น I've ใคร ever seen pictures of him. แล้วก็อยู่ดีแม่ก็โชว์รูปมา พ่อตายแล้วด้วย Mom watched whales with this telescope. This is a แม่ whale ชอบใช้ region. กล้องเนี่ยดูปลา The วาฬ whales swim past here twice a year on their route between Mexico and Canada. A nice one. Quite classical. And it looks quite expensive for Mom's taste. You can swivel the telescope on the tripod. And hey, there's a compass attached to the top to show the direction you're looking. มีคอมพาสมีอะไรว่าเข็มทิศแปะ A อยู่ด้วย nice one. เราหยิบเข็มทิศได้ปะเนี่ยมันบอกว่ามีเข็มทิศแปะอยู่ด้วยที่เทเลสโคปซึ่งกดได้เรื่อยๆน่าจะต้องใช้อะไรกับมันนะปากกาเหล็กนี่ก็เก็บมาเรื่อยนะไม่รู้จะใช้อะไรบ้างหารูป I ate some of it. โรโต๊ะกลางมือ There's no choice. I can't believe I've got to scrabble around in my mother's private things so the damn ไม่อยากจะไป insurance ยุ่งเรื่อ company ง doesn't let it แต่ว่า die. จำเป็นจะ I ต้อง mean, what are they gonna do if I can't find any proof that my mother transferred that money? ไม่อยากไปยุ่งเรื่องของแม่แต่จำเป็นต้องเปิดดูเพราะว่า Come on, จะ Darren. หาแบบว่าหลักฐานการโอนเงินของแม่มีพัซเซิลอยู่นะเปิดไม่ออกหรอกต้องแก้พัซเซิลนะพัซเซิลก็จะยังประสานแบ็คคัซเซิลได้หรอวะนี่จะอยู่ตรงนี้อันนี้จะอยู่บนนี้ต้องเรียงไหน เมื่อก่อนเคยเก่งนะเดี๋ยวนี้ไม่เก่งนะผมนี่อยู่ตรงนี้อันนี้มาน่าจะอยู่ตรงนี้ป่ะไม่ใช่ต้องต่อจากอันนี้อันนี้ต้องสลับกัน2 อัน สลับกัน2 อันทำไงเว้ยต้องอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ด้วยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ขอบประตูใช่ไหมล่ะไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่มันจะเป็นอันนี้มั้งใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่อันนี้ถูกปึ๊บโอเค มั่วๆไปเลยก็เปิดได้ใช้มีพัซเซิลอีกแล้วแคสเกตรูปถ่าย
pencil Pencils. ดินสอ Run-of-the-mill pencils. I'll leave that here. You always need a sharpener for pencils, and I can't see any here. A packet of cigarettes. บุหรี่แม่ตัวบุ Is หรี่ Mom a secret smoker? แม่แอบสูบบุหรี่ด้วยเหรอ Oh, there's just playing cards อ๋อ in ไม่ it. ใช่ I'd have been surprised. เป็นแค่ไพ่เฉยๆไม่ใช่บุหรี่นึกว่าซองบุหรี่ Huh. A little wooden box. กล่องเล็ก I've never seen it before. ๆไม่เคยเห็นมาก่อนเลย There's Mom's transfer book. เราเจอแล้วเนี่ย That's what I was looking for. สมุดธนาคาร I'll take both. เอามาทั้ง2 อันแล้วกันทั้งสมุดธนาคารทั้งอันนี้เลยมีอะไรอีกไหมกดสเปซบาร์ดูได้ The little wooden box I found in my mother's bedroom. It's quite hefty. Seems to be solid wood. It won't open. เปิดไม่ได้เป็นกล่อง There's some kind of symbols on the lid, but I can't even begin to work out what they are. ไม่รู้มีสัญลักษณ์อะไรข้างบนน่าจะเป็นพัซเซิลเปิดของในเนี้ยมันล็อกแล้วในแบงค์บุ๊กสมุดธนาคาร I don't know about all this kind of stuff. Let's see. I reckon that these are my mom's account transactions. This is the rent, and here's $18, 45 to the phone company. Aha, and here's the transfer to the insurance มี company. แล้วเจอแล้ว That's from last month, so she has paid. Those guys need to kick up the butt. What's this? มีจดหมายอยู่ข้างในด้วย A letter? จดหมายแล้วะเราจะค้นมาสมุดธนาคารก็เจอว่า Dear แม่ Rebecca, เราฟังก่อนรีเบ I คก้า have received your letter and am pleased that you're well. Of course, I will furthermore send you the full amount. Your suggestion is well intended, and I wouldn't have expected anything else from you. But there's absolutely no question about your receiving any less, even if he has now left home. You have done a wonderful job, and it's now time that you did something for yourself. Enjoy your life in Maine. With love, C. C คือใครบอกว่ารีเบคก้าที่รักฉันได้รับจดหมายของคุณแล้วก็ฉันดีใจที่คุณยังเป็นอยู่ดีสบายดีแน่นอนฉันจะอ่านไม่ออกฉันจะรีบน่าจะส่งเงินโอนเงินมาให้เต็มที่นะฟูลอเมาท์แปลว่าจำนวนเต็ม Your suggestion is well คำแนะนำของคุณนั้นได้รับการสนใจแล้วก็ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรนอกจากนี้นอกจากคุณนะฉันไม่ได้คาดหวังอะไรนอกจากนี้จากคุณ But there is absolute no question about your receipt any less but there is absolute มันแน่นอนอยู่แล้วว่าไม่มีคำถามเกี่ยวกับการรับของคุณแต่ยากกับว่า any less น้อยกว่านี้ even if he has now left home อ่านใหม่ได้ไหม Strange. Full The full amount. amount. Even if he's out of the house now? What's that all อ๋อ about? เราก็ไม่เข้าใจเหมือน Why กัน is ว่า my พูด mom ถึงอะไร receiving a fat payment from $1,500 transfer from a bankจาก in อังกฤษ England? BCW Bank, ชื่อ Willow ธนาคาร Creek Branch. จากวิลโล Willow คลิก Creek. That ชื่อ name's คุ้นๆนะวิลโล familiar. คลิกอ่ะ Mom used to มั live น in เคยอาศัย England, ที่อังกฤษ but แต่ was it in this Willow Willow Creek. Creek? And who is the C ใครคือ character? 4 And why is he sending the money? ทำไมต้องส่งเงินมาด้วย Here it is again. And there. ส่งมา She เต็มเลย seems to get the same ส่ง amount ทุกเดือน every month. Seems to be practically her only source of income. เนี่ยแม่ได้เงิ I นมาจาก don't เนี่ย get it. ฉันไม่ She เก็ตเลย always told me she got a monthly injury compensation payment from insurance of the guy who caused the crash, which also killed my father. I definitely wasn't supposed to see that. Suppose it didn't really matter to me either. It's just that... It's just not like my mother to keep secrets from me. แม่บอกว่าได้รับเงินประกัน I'll ask her why she's lied to me as soon as she gets better.
แม่เคยบอกว่าเงินที่แม่ใช้จ่ายทุกวันนี้ได้มาจากค่าคนที่ขับรถชนแม่ให้ขับรถชนแล้วให้ขับทำให้แม่บาดเจ็บเนี่ยเจ็บหลังเนี่ยแล้วก็ทำให้พ่อตายเขาเลยส่งมาให้ทุกเดือนทำไมแม่ต้องเก็บเป็นซีเคร็ตด้วยเป็นความลับด้วยเดี๋ยวจะถามแม่ตอนแม่ตื่นขึ้นมาแม่มีความลับเป็นโยกแต่ง We've already just had a few days of warm, sunny weather back to back. It's supposed to get worse tomorrow. เดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศน่าจะไม่ดีแล้ว I don't think I'll find anything interesting in that shit. เราได้อันนี้น่าจะเอาไปให้พยาบาลนะโอ้วับได้นี่หว่าลืมวับไปพยาบาล Hi. Hello, Mr. Michaels. What can I do for you? ลองคุย I have my mother's bank transfers Okay. here. She's already paid for the damn insurance. I was thinking the same thing myself. You know, the insurance company has made a boo-boo. Can I have them? Don't worry, I'll get on it. บอกว่าเราส่ง So that will be the end of it then? Yes, I'll clear it all up with them. Good. แล้วพยาบาลตามเรื่องให้เรื่องประกันภัยมันไม่จัดการให้ I don't want to just sit here and wait for some news. I can drop by at any time and ask how she's doing. ไม่ต้องรอก็ไปจัดการเรื่องฟูลเลอร์ก่อนฟูลเลอร์ทำอะไรได้บ้างไม่ใช่ไปบ้านแม่เนี่ยลืมฟูลเลอร์ As long as Fuller's sitting there, I can't go back into the store. ต้องลอก Lure อย่าง him มา out of it. Then I can get Angelina's pictures and develop them in his dark room. ต้องลอกออกมาอยู่ในจังช็อป Come on in. Come on. Oh, it's you. แกเทิร์นเองมาอีกแล้วอ่ะ How do you know that? I thought you were blind. You stink of perfume, like a whorehouse I once visited in Lille. Smells like teen spirit. If you say so. สองครั้งที่มาพูดถึงเนวาน่าครั้งแรกคือเราจะไปคุยกับใครไม่รู้บอกว่าจะคุยอะไรอ่ะคุยเรื่องเขาชอบเนวาน่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยและครั้งนี้ก็มาซัมเมลไลท์ทีนสปิริตเข้ามาปุ๊บเอ็ดดี้รู้เลยว่าเรามาเราก็เลยถามอ้าวไหนบอกตาบอดเนี่ยเอ็ดดี้บอกว่าได้กลิ่นน้ำหอมอ่ะฟุ้งกระจายเลยซัมเมลไลท์ทีนสปิริตเอ็ดดี้ก็ไม่ได้คุยอะไรแล้วนะถ้าก่อนก็ไล่เราไปอ่ะคุยทีนั้น Come on, what then? อะไรล่ะถามเรื่อง Beautiful So, what's life like here in Biddeford? Well, you're not from around here? นี่ล่ะ No, I go to college in ฉัน Boston. เรียนมหาลัยที่บอสตัน Oh, so you're an intellectual โอ้ then? เป็นนักศึก Some ษา sort of desk guy, an egghead who just talks clever all day? No, I'm... Then you're the artistic type. Some depressive ถ้าไม่ใช่พวก junkie. เด็กเนิร์ด You're ก็ fixing your problems with a self-help group, right? No, I'm studying physics. พวกวาดรูปศึกษาเรื่องฟิสิกส์ Well, we sure need that stuff. So what brings you here? I'm visiting my mother over the semester vacation. She's been living here a few months now. Rebecca Michaels? Oh, well, nice to meet you, Rebecca. หัวเราะอะไรวะ Oh, man. มันเป็นคนที่ชอบดูถูกคนน่ะมันแบบว่าเป็นทหารผ่านศึกใช่ไหมใครที่ไม่เป็นทหารผ่านศึกกลับมามันก็จะดูถูกว่ามึงเรียนมหาลัยอ๋อไอ้พวกที่แบบนั่งโต๊ะทำงานพูดจาฉลาดใช่ไหมเราบอกไม่ใช่นั่นก็ไอ้พวกชอบวาดรูปเป็นศิลปินวาดรูปใช่ไหมบอกไม่ใช่เรียนฟิสิกส์สงสัยไม่รู้จักฟิสิกส์อ่ะก็เลยบอกนั่นคุณดีแล้วแหละพอถามถึงรีเบคก้าก็Nice to meet you, Rebecca. You know my mother by any Yeah. chance? แม่เราเหรอ Nope. I don't get out much. What you doing here? Fresh sea air and all that? You could say that, yeah. A quiet place to retire.
มาที่นี่เพื่อมาสูดอากาศทะเลเหรอ My mother's in the hospital here. And? Do you think she'll be in good hands there? Well, is she sick? She won't be in bad hands if she's in a hospital. No, I meant, are the doctors here any good? Well, how should I know? Do you think just 'cause I'm old I run off to the doctor and complain every day? I haven't been to see no quack in years. I'm as fit as a fiddle. Yeah. People were made of better, stronger stuff in the past, right? Yeah. Get to my age and then we'll talk about it. ถามว่าแม่โรงพยาบาลนี้ดีป่ะหมอดีป่ะบอกคิดว่าฉันเข้าโรงพยาบาลบ่อยฉันแข็งแรงนะอะไรประมาณนี้ถามถึงเรื่อง How do you get on? I'm blind. How the hell do you think I get on? You idiot. Does it hinder you a lot? Well, sometimes. If I need to look something up. Looky here. I'm supposed to figure out what this coin's worth, and I got no idea. It's a rare piece, but it's pretty worn out. Can I help you with it? Oh, sure, kid. If you think I'll fall for that, I give you the coin, you run out the door like a punk. I ain't stupid. Yeah. ก็ถามว่าตาบอดแล้วเป็นไงใช้ชีวิตได้ดีอย่างนี้เหรอเขาบอกว่าได้ก็ถ้าต้องการอะไรก็ดูใกล้ๆได้เนี่ยตามันแล้วก็อย่างเช่นเหรียญเนี่ยพูดถึงเหรียญฉันไม่รู้ว่ามันหายากหรือเปล่าแต่ว่าดูแล้วมันอะไรวะมันสึกอะเป็นรอยสึกแล้วก็บอกว่าให้เราช่วยไหมมันบอกว่าบ้าเลยเหมือนให้แกไปแกก็วิ่งหนีออกไปดิลองถามไปดิ How you getting on with the coin? You got nothing better to do than annoying me? If I find out the price of the coin for you, will you stop behaving like an ass? Can't promise. Show it to me. You can keep it in your hand. ให้เราดู A woman's profile, a few stars and numbers. Have you got something like a coin catalog? Yep, it's on the counter. เราช่วยดูเรื่องเหรียญให้นะว่าเหรียญนี้หายากหรือเปล่ามีราคาหรือเปล่า Boy. That's a flowing hair scent wreath reverse from 1793. $2,400. โอ้โห$2,400 Not bad. $2,400. I'll offer him $800. Seller's an idiot. Thanks. I owe you one. Oh, I'm happy to help old disabled people. Put one over on the other folks. You're welcome. Perhaps you could do me another favor right ให้ช่วยอี away. กอย่างหนึ่ง I lost my cane. ไม้เท้า You've หาย done what? How can you lose a cane? Not how you think. I was playing poker and had a slam dunk hand. But how could I know that idiot from the hotel had a straight flush? ไปเล่นโป๊กเกอร์ You bet your cane and Like a- lost. Yeah. เสียไม้เท้า And ไป who's got it now? The owner of the Wild Coast Hotel. All right then. I gotta pass by there anyway, so I'll ask him. Thanks. You know, maybe you ain't so much of a idiot เริ่ as ม I ชอบมันขึ้นมา thought. แล้วนะเด็กวัยรุ่นไม่ชอบเด็กวัยรุ่นคนแก่ๆบอกว่าไปเล่นโป๊กเกอร์พนันไม้เท้าแล้วก็เสียไปบอกให้ไปคุยกับไอ้นี่เจ้าของโรงแรมนี่อยู่ในนี้เนี่ยจะไปไหน First of all, I need Angelina's photo prints. I'd be a joke turning up without them. โอ้ก่อนจะไปก็ต้องมีรูปไปคืนแองเจลิน่าก่อนรูปที่ต้องล้างอ่ะเราจะหารูปที่ไหนวะเปิดกล้องให้ดูไปถ่ายรูปคนนี้ได้ปะไม่ได้ Now I wonder, there might be a mention Willow of Creek. this Willow Creek place in these travel guides. หาข้อมูลเกี่ยวกับวิลโลคลิกดูซิว่ามีเปล่า Really? มีด้วย Willow Creek Willow pops Creek. up in the index. Page 42, section
Horror, น่ากลัว hauntings, มี and ผี history. แล้วก็ Let's see. อยู่ในโหมดน่ากลัวมีผี น่ากลัวแล้วก็หลอน แล้วก็อะไรวะประวัติศาสตร์อยู่ในหมวดนี้ Willow Creek on the Trail of the Killer ตามรอยนักฆ่า Fan of the Macabre Silly get their money worth in the Willow Creek for in the sleepy little English towns where you can wander in the footsteps of Samuel Gordon the Worcestershire Ripper ถ้าพูดถึงซามูเอล กอร์ดอนเป็นนักเชือดแห่งวูเชสเตอร์ใช่ป่ะ เมืองในอังกฤษเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะคนฝรั่งเขาชอบเที่ยวอย่างนี้เหมือนกันนะเที่ยวแบบว่าที่มีฆาตกรอะไรเงี้ยตามรอยฆาตกร Rent a room in the former Ashbury Sanitarium where the mad scientist Robert Gordon once made a cruel experiments with the inhabitants ก็ไปเช่าที่โรงแรมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นซานิทาเรียมที่เราไปในภาคหนึ่งซึ่งนักวิทยาศาสตร์คลั่งก็คือโรเบิร์ต กอร์ดอนซึ่งใช้การทดลองกับคนที่อยู่ในซานิทาเรียมนะในทดลองในผู้ป่วย Now you will find an exclusive hotel in this building ตอนนี้ก็กลายเป็นโฮเทลกลายเป็นโรงแรมก็ราคาก็50 ปอนด์ต่อคืน The scion of one of England's older families, the Gordon Castle lies close to town, but is unfortunately not open for guide tour. Murdered 5 people in 1981. Among these was Victor Valley, who was just 12 years old. ทำไมตัวเลขอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ไปเยี่ยมปราสาทของครอบครัวเก่าแก่ของอังกฤษนะฮะซึ่งอยู่ใกล้ๆ close to the town ใกล้กับเมืองแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้มันไม่ได้เปิดให้ไกด์ทัวร์เข้าไปชมนะฮะแล้วก็ ใน1981นี่มีฆาตกรรม5 คนรวมถึงวิกเตอร์ วาเล่อายุ12 ปีตายด้วยวิกเตอร์ วาเล่ไอคนที่เตะบอลนั่นใช่ป่ะใช่ตายในป่าใช่ลืมนะ Willow Creek Museum where the horror-friendly visitor withแปลว่าอะไรวะ visitor with a permanent display relay on the murder guide tour from April to October ให้ไปเที่ยวช่วงไกด์ทัวร์จากเมษาถึงตุลาไปเที่ยวที่ Willow Creek Museum เขาเรียกอะไรมิวเซียมอ่ะนึกภาษาไทยไม่ออกไปเกี่ยวกับความน่ากลัวนะคนที่ชอบความน่ากลัวเขาไปเที่ยวกันได้นะครับไม่น่าเห็นว่าจะเป็นบาร์นี่ไง There it is. Only a small box. Willow Creek on the trail of the killer. Willow Creek on the trail of a killer. Fans of the macabre will certainly get their money's worth in Willow Creek. For in this sleepy little English town is where you can wander in the footsteps of Samuel Gordon, the Worcestershire Ripper, the scion of one of England's oldest families. The Gordon's castle lies close to the town, but is unfortunately not open for guided tours. Murdered 5 people in 1981. Among these was Victor Valley, who was just 12 years old. The Willow Creek Museum awaits the horror-friendly visitor with a permanent display relating to the murders, as well as guided tours from April through to October. Charming little town. And from this horror resort is where my mom gets her monthly payments. Wonderful. แม่เราได้เงินจากไอ้นี่รีสอร์ทน่ากลัวเนี่ยรีสอร์ทหลอนเนี่ยเยี่ยมไปเลย I don't want to read that again. The Worcestershire whatever Shire Ripper. 5 dead. Guided tours through the pools of blood.
Ugh, ฉันไม่อยากจะไปอ่านมันอีกเลยน่ากลัวไม่กลัวเราจะทำอะไรได้ an old ship's wheel. It's supposed to endow a certain maritime charm, I guess. ชิปวิว I reckon เขาเรียก that อะไร the พังงา local tourist ไม่รู้ board is missing ภาษา something เรือ of a hook for this place. I mean, what is there here that's a bit special? There must be dozens of places like this one along the coast. ลองคุยกับโรซี่ว่ามีเกาะมาส่งหรือเปล่าแม่บอก Hey, Rosie. Hard at work, I see. What do you ยัง want? ต้องการอะไรล่ะร้าน Along with all the tourist stuff and the mail, you're the local travel agent too, aren't you? Have you got anything about a เคย place ไป called วิลโล Willow คลิกหรือเปล่า Creek in ก็เป็น England? Of course we do. Take a look back there on the flyers. ไปดูที่ไปวิวดิหมดแล้วนะฝั่งนี้ยัง Thanks. Yeah. เราก็ถามว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับวิลโลคลิกแบบให้มาดูที่นี่เรามาดูแล้วโฆษณา Handbills for local events. Grand New Year Bazaar. Hits a go-go, dance till you drop. Oh man. สถานที่ท่องเที่ยว The other stuff's small ads. มี This โฆ is ษณา where เล็ the ก locals sell the junk they no longer need. Lawnmowers, baby cribs, record players. I'll pass. ๆแบบฟอร์ม Huh. Every possible kind of form. Garbage and large object collection, telephone rerouting. Here's a form from the Make Our Town Prettier committee. My mom's on the board of that one. It seems you should send in suggestions for improvements around the town. เราสามารถเขียนแบบฟอร์มเพื่อส่งไปให้คนที่รับผิดชอบมาอ่าน I'm not interested in these forms for residents. I've got a few things going on which, like this town, could be a little more interesting. But I don't hold out much hope for success for them. เหมือนเขียนแบบฟอร์มเพื่อปรับปรุงเมืองให้คนมาอ่านรูปถ่ายหมดแล้วในเนี้ย customer ที่อยากเป็น Excuse me, ma'am. Yes? That's fine. ไม่มีอะไรคุยด้วยเพราะว่าเราต้องไปหารูปถ่ายที่บอกว่าไอ้นนท์เป็นคนถ่ายฟูลเลอร์เป็นคนถ่าย The main state flag always looks more like a beer company logo to me. At least they've got an elk and a tree in there. That's nice. So what have we got here? New Hampshire, ธงต่างๆเลยขายธง something or other I don't recognize. New Brunswick or Quebec, perhaps. And of course, the obligatory stars and stripes in every imaginable shape and size. No thanks. I don't have a boat. เขาไปติดเรือ And if I did, I'd be sailing under the skull and crossbones. Or maybe a Popeye flag. Something a little cooler than these. อ๋อไม่ได้ต้องการธงอะไรถ้ามีเรือก็จะติดรูปอย่างอื่นมากกว่ารูปโจรสลัดอะไรเงี้ยรถมันคลิกได้อะ Pretty senseless driving around Maine in a convertible. But I reckon that's not what it's really about. It was expensive, and that's what counts. ถ่ายรูปรถไปได้ไหมวะ No chance. I somehow need to generate more force to lift the grill. ไม่ได้นี่หว่า I wouldn't know how that would get me any further right now. I wouldn't know how that would get me any further right now.
window is open, presumably to let in some fresh air. Or maybe it just doesn't close properly. Who ป knows? ระตูหน้าต่างเปิดอยู่ The window is open. ซ้ำจำไม่ได้ไม่ใช่อันนี้มันใช้กับอันนี้ได้นะแต่ว่ามันไม่ใช้ไม่รู้ต้องทำอะไรก่อนทำไม่ได้วะเนี่ยข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรในบ้านมีอะไรตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรบ้านแม่ทีวีหูฟัง When I was a kid, we used to always argue about how long I was allowed to watch TV. I used to be able to sit in front of that thing for hours. Now you can get wild horses to drag me in front of one. I can count myself lucky the damn thing didn't completely frazzle my brain. ตอนเด็กๆติดทีวี Mom's into music. That's one thing we have in common. Though our tastes are a little diverse. Mom's Beethoven doesn't mix that well with Nirvana or Pearl Jam. เนวาน่าชอบมันชอบดูเนวาน่าเบอร์แจมแม่ชอบบีโธ Mom's เฟ into น music. แม่ชอบดูแม่ชอบฟังอันนี้บีโธเฟนอะไรเงี้ยคลาสสิก True, I've never been much of a cook, but it seems a bit dumb to turn on the stove when there's nothing sitting on it. True, I've never been much. ต้มน้ำแบบไหน The water will start to boil and steam. As I'm not much of a tea drinker, boiling water isn't much. The kettle's a good bit heavier when it's filled with. หรือว่าการน้ำชาเนี่ยเอาไปต้มแล้วมันต้องเกี่ยวอะไรกับหมากฝรั่งเท่าที่ดูคับบอร์ดแม่ชอบวาดรูปไปในที่นั่น I'd be better off trying to persuade that motor mouth from the tourist office to call Fuller. Nah, he'd recognize my voice right away. I'd be better off trying to persuade that motor mouth from the tourist office to call Fuller. Nah, he'd... จำเสียงได้อะ I certainly can't develop any photos here. Why should I go putting them? A cheap ballpoint pen. Ugh, complete with teeth marks. มีรอยกัดด้วยไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะโทรศัพท์ไปที่มันบอกว่าจะโทรศัพท์ไปที่ร้านนั่นก็ได้ร้านขายของจำรวยอ่ะเพื่อที่จะไปบอกผู้หญิงแต่มันบอกผู้หญิงให้ไปหาฟูลเลอร์แต่มันคงจำเสียงเราได้แล้วทำอะไรด้วยบ้านนู้นรูปวาด
A laxative. That'll definitely come in handy sooner or later. laxative แปลว่าอะไรดูก่อน laxative อืม laxative คือ laxative คือยาระบายฮะเป็นยาระบายก่อนลองเอาปากกาไปจุ่ม laxative ดูยาระบายใส่กาน้ำชาทำอะไรต่อที่บ้าน It's a beautiful lamp. Pity it doesn't work. Perhaps the bulb's gone. I don't think I'll find anything else yet. I'm not สำรวจแล้วก็ไม่มีอะไรอะห้องนี้หมดแล้วเป็นบันทึกของเราว่าเราต้องทำอะไรบ้าง A bedside table lamp with a paper shade and a ceramic base. Cream colored. Nothing else there. ไม่มีอะไรหมดนะห้องนอนหมดนะโอ้ไปหารูปฝุ่นเริ่มจากไหนว่า What would I want there? What would I want there? อันนี้ก็เข้าไม่ได้ถังขยะต้องกดสเปซต้องกดสเปซบาร์ดูว่ามีอะไรบ้าง How nice. That's stinking garbage, and I have no particular interest in it. ผมไม่สนใจ How nice. สนใจถังขยะทำอะไรไม่ได้ What would if there was maybe a Pearl Jam track on it, then I'd give it a play. ถ้ามีโปรแจมฉันจะไปเล่น They're supposed to represent something like portholes. In reality, they're glazed display cabinets. The rear panels of the display cabinets are painted blue. They both have underwater scenes with plastic fishes and lobsters on them. ผมเป็นฉากแฉะ And that's about it. ไม่มีอะไร A big, ugly plastic lobster. Not particularly appetizing. The moose is the emblem of Maine. But the lobster's a close second. ไม่มีอะไรเพราะมีนี่ไม่ได้กล้า Ketchup, mustard, mayo, salt, pepper, syrup, sugar, and a bottle of vinegar. ในขวดThere's not much น้ำส้ม left. สายชูมา I don't think anyone will miss it. I'll take some bread. Mrs. Bible won't mind. ขนมปังสัก2-3 แผ่นแล้วกันแหมเอายาระบายใส่ขนมปังยาระบายใส่ขวดวินิก้าไม่ได้ขนมปังใส่ไปตรงนี้เอาขนมปังไว้ให้นกกินที่เห็นนกอยู่กำลังคิดว่านกมันมีอะไรหรือเปล่าว่ามันวางไม่ได้เลยนะกำลังคิดเอายาระบายทานขนมปังให้นกกินนกไปขี้ใส่รถโอ้โหหลายขั้นหลายตอนI'll press a little around here. โรยแล้วโอเค
อ๋อฉีกขนมปัง A laxative. That'll definitely come in handy sooner or later. ฉีกขนมปัง Breadcrumbs. Like in case I lose my way in the forest. ชอบพูดว่าถ้าหลงป่าก็เอาเนี่ยเศษขนมปังโรยไว้ตามทางเหมือนในนั่นไงเรื่องหนังอะไรวะเหมือนนิทานสมัยก่อนขนมปังไปโรยไหนก็ไม่โรยหน้ามีนกอยู่เนี่ย Breadcrumbs. A bottle of vinegar from the diner. There's only 2 fingers of the stuff left in it. It's sticky on the outside. The label's already half off it. A bottle of vinegar. มันบอกว่าฉลากจะหลุดออกอ๋อเราก็ใช้นี่ไงต้มน้ำแล้วเอาฉลากออกที่บ้านเดี๋ยววะบ้านเป็นยังไงวะต้มน้ำคือยังไม่รู้เป้าหมายเลยว่าจะเอาไปทำอะไร The water will start to boil and steam. As I'm not much of a tea drinker, boiling water isn't much use to me. ต้มน้ำแล้วก็มีไอ้น้ำออกมาไม่ได้ A bottle of vinegar from the diner. คุณจะทำมาทำไม A bottle of vinegar. น้ำมันเริ่มต้มแล้ว The water will start to boil and steam. ไหนวะก็ไม่ได้อะต้องเปิดไฟยังวะต้องเปิดไฟด้วยเหรอ The water will start to boil and steam. As I'm not much of a tea drinker, boiling water isn't much use to me. Mom's into music. ยากจังเว้ย Great idea. Now I just need some salt, pepper, and oil, and then I can make a dressing. Dog biscuit flavor. No. มันทำได้แต่มันไม่ทำนะมันคลิกได้อะคลิกเข้าไปได้แต่ว่าไม่ใช่ไอเดียที่ดี A bottle Yeah, of when you vinegar got a from what? the diner. There's only 2 fingers of the stuff left in it, and it's sticky on the outside. The labels are... A bottle of vinegar. งงจังเว้ยเฮ้ยอุตส่าห์ดีใจว่าคิดออกแล้วน่ะคิดไม่ออกน้ำเดือดท่อถ่ายรูปถ่ายอะไรได้บ้างอ่ะ A cheap ballpoint pen. The dog bowl from Fuller's backyard. Nobody's gonna miss that. It used to belong to Fuller's mother's dog, but she spoils the little mutt half to death.
ไม่ได้ไม่ได้สงสัยต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตก็มีแต่ตรงนี้นะที่ทำอะไรได้อยู่อะ The kettle's already full of water. There's no room for any more. เปิดน้ำออกดีใจจังน้ำไหล Oh my god, there really is running water here. I never would have thought it. เปิดทำไมชามใส่น้ำแล้วก็ล้างไม่ได้ก็มี2อย่างนี้นะที่สำรวจได้อันนี้ลิตเติ้ลคัทบอกเข้ามาดูได้เฉยๆเห็นนะที่สโคปอะ A nice one. Quite มันบอกว่ามีนั่นอยู่ข้างบนเนี่ยแต่ก็เอาออกมาไม่ได้ A nice one. A nice one. Quite classical. And it looks มี quite คอมพาสมี expensive for mom's. มีอะไรที่เราพลาดไปหรือเปล่าเลือกคิดในห้องห้องนั้นห้องพยาบาลกดสเปซบาร์ดูไอ้ตรงนี้มีข้างหลัง A ด้วย great door with a frosted glass window. The sign over there says pathology. I'm not particularly morbid, so I think I'll stay on this side of the door. ไม่ไป I'm not particular. ห้องแม่ก็มีอะไรก็ตาช่าง I'd better leave the scales here. What would I do with scales? ตาช่างกับมอนิเตอร์ไม่มีอะไรแล้ว The monitor shows my mother's vital signs. Pulse, breathing, etc. No idea if the values are positive. ตาช่างจะไปช่างทำไมวะ The mirror. เอ้า Don't go through the mirror. อย่าไปที่ Mom, อย่าเข้าไปใน are ก you ระจก awake? แม่ตื่นแล้ว Did I just imagine that? No, I Did couldn't you have. My think wrist about it? still hurts. She Well, must have been yeah. terribly afraid of something. But what did she mean? หมายถึงอะไรอะ I'm standing here in front of my mother who's lying in a coma, and all I can think of is her lying to me about her accident. Just what kind of a person am I? Her total sincerity and starry-eyed idealism always annoyed me. I always had an honest and decent example in my mind's eye, if I wasn't being perfect myself. But now I'm sure that she lied to me, and I'm even more unhappy about that. What else is she hiding from me? สงสัยว่าแม่ซ่อนอะไรไม่ยอมบอกอะไรเรา No หรือเปล่า change. She's breathing peacefully and evenly, but no sign that she's conscious of what's going on around her. เมื่อกี้ก็ No change. แม่บอกว่าอย่าเข้าไปในกระจก The little wooden box I found in my mother's bedroom. It's quite hefty, seems to be solid wood. It won't open. There's some kind of symbol. มันมีรูปมืออยู่แต่ว่าเราจะหยิบไปทำไม I'd better leave this. The monitor shows my mother's vital signs. The monitor shows my...
Her heart's beating, but I know that anyway. จะรู้อยู่แล้ว ไปฟังเสียงแม่ได้แต่ว่าบอกว่าหัวใจยังเต้นอยู่แต่ฉันก็รู้อยู่แล้วนี่ในห้องแม่ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าบอกแม่ก่อนว่าแม่ตื่นเมื่อกี้ I don't want to stop her from doing her job. ก็แม่ถึงจะแมกกาซีนมีอะไร A few glossies and a health magazine. Oh well. I'll take the fashion magazine here. Oh, and the auto magazine. Two magazines. Well thumbed through and a few months old. Hardly any text, plenty of pictures. Just the way those sucker celeb mag readers like it. ก็เอาแมกกาซีนที่ไปโชว์ให้นั่นดูป่ะ Two magazines. เราได้แมกกาซีนมาเราไปโชว์ให้นี่คือบ้านเราอะบอกว่าฟูลเลอร์เป็นคนถ่ายนี่ฟูลเลอร์ถ่ายนะเพราะว่าจดได้ด้วยเพราะว่าไอตัวหนังสือมันเลือนลางหมดแล้วแม่เดม Look, I've got a few of Fuller's earlier works. เนี่ยได้งาน Really? Show me. Which pictures are by him? อันไหนล่ะ Oh, that one there. Oh, and there อัน too. นั้นด้วย Oh, อันนั้น and ด้วย here's another one. Exactly. Yeah, that one here. อันนี้แหละ They're really wonderful. เยี่ยมไปเลย It was all just for the money. In reality, he's an artist, you see. But the project here in Biddeford is his real passion. Living incognito amongst us common folks, working on his masterpiece. Can you imagine what an effort it must have been for such a cultivated and refined man like Fuller to play a primitive, stinking, sweaty asshole? That's true art. You should call him. He could photograph you in your car up on the cliff top. Now? Yeah. Unfortunately, I've got to hurry, my lady. I've got a deadline to meet in Dallas, you see. Oh, of course. I'll call from my car phone and arrange a photo shoot. Oh, เมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์ excellent. มือถือมีโทรศัพท์ในรถแทน But don't let him realize that you know his true identity. Who knows what that do to his artistic spirit. I understand. เนี่ยหลอกให้ Thank นี่ you โทรหา so ฟูลเลอร์ได้แล้ว much. โอเค Oh, no problem. Shall we meet here again this evening? Agreed. มาเจอกันตอนบ่ายนะครับบ่ายแล้วเนี่ยเย็น Unbelievable. เยี่ยมไปเลยก็หลอกให้ผู้หญิงเชื่อว่าฟูลเลอร์ถ่ายภาพพวกนั้นแล้วก็ผู้หญิงโทรไปแล้วก็ให้ฟูลเลอร์ไปตามไปถ่ายรูปที่รถกับรถของผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ที่ภูเขาแล้วเราก็เนี่ยฟูลเลอร์มาแล้วโอ้ยกว่าจะหาเจอแมกกาซีนนี่คิดไปโน่น And there he goes. Now I ought to have a few hours to get Angelina's 2 film ชั่วโมง and develop เรา some จะ pictures in the การ dark. ล้างฟิล์มของชิลิน่าประตูน่าจะล็อก There's นะ a notice hanging on the door. Back soon. Locked. But I bet that Fuller hasn't checked the back door. แต่ว่าประตูหลังไม่น่าจะล็อกนะไม่น่าล็อกโอเค1 ชั่วโมงแล้วจ้าลงไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาต่อคลิป2นี่คลิป2คลิป3คลิป4แล้วนะหาทางเข้าบ้านฟูลเลอร์ครับเราหลอกฟูลเลอร์ออกไปจากบ้านได้แล้วชั่วโมงนึงอะหา